Ni OLG Oleg. Nashaka kubatumira mu giteramo ca Pasika kizobera aho bita mu Maramvya kuri 15 kuri Green City Hotel. Ibintu bizaba biri ku rwego rushimishije. Naje ndabazaniye n'abamasere bagiye bava i Roma. Uyu akaba yitwa Pretorico, arashobora kubereka uko bizaba bimeze. Imihezagirizo bari yose, imivinyu, imikarisitiya yose tuzoronka. Reka rero ndababwira ati karibu mwese, tuze twakire imigisha n'abamasere bavuye i Roma. Songa mbere mbere ni heza. Je ndi chef de zone Maramvya, komine Mutimbuzi, ntara ya Bujumbura, Singora Gaston. Ndagomba ndababwira ko ico giteramo abo ba Orege bariko bategura gicyoza imico n'imigenzo no kwemera kwa Eklezia Gatolika, yoje gukorera muri Green City Hotel mu Maramvya muri salle de réunion. Tubihagarikije, turabihagarikije kabisa, nta bizoba kuko niyo ntitwari tubizi, abajeje intwaro nabyo batubariye. Rero niho tuvuye turabonanye na gérant waho Daniel, twari kumwe na patiri mukuru wa paruwasi Maramvya. Nategetse yuko ico gikora iyo concert, iyo koraniro itazoba, ikazoba naho umuyobozi wa Green City n'abandi bazobage bifasha. Nkaca nsaba nyakubahwa commissaire communal nawe nyene ko azotuba hafi kugira ngo dukurikirane ishyirwa mu ngiro ry'iyi ngingo yo guhagarika ico giteramo. Murakoze.